Siamo al sicuro E' un'altra cosa mia, la merda Quando comincia a sparare è andato di una siega Non c'ho un'altra arma Ho ferrato io, esecutalo, esecutalo, esecutalo Ehi, eccolo qua Ciao, bene No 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 Ha dato uguale, no? No Dove è andata Ciao a tutti, benvenuti a Sottichiamico Oggi siamo su Apex Tanto per fare due partite a scazzo E cercare di vincere qualcuno insieme a Cristian e a Roberto Che era tanto che lo vedete sui video, vero raga? Quella Eh, guarda che sono proprio sempre Ma sì, ma perché Guarda, il solito Tu entusiasmo di merda c'hai? Ma no, perché? No, ve lo spiego Perché lui me lo chiede sempre in RP Ma vabbè Eh io non ci gioco oggi Tu con quel cazzo personaggio col braccio alzato che pare che fa potere nero Cule te Potere ai fratelli Morte al potere bianco Morte al potere bianco Morte, libertà e nevi È una finita Attenzione Stato per atterrare Quanto muove io raga C'è un Mozambico Sì, io pure Mozambico come adesso? È forte? L'hanno modificato? No Sì, io pure Sì, io pure Sì, io pure Ehi Ricarico Uh, quello è morto, perfetto C'è un'altra con due di vita Mario Fuglia Ottimo che mi do la botta Atterrata Fermi c'ha? C'è una mano qua Dove è Roberto? Ririamo Tu cazzo è Roberto? Centone Octane Vai, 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 vai Ok Altra gente? No No Non sa come ho finito Sì, io sto in giro un codo con l'alternator ancora Che cazzo fanno queste barriere? Se so blu sono le nostre e non te fanno niente Un è qui Stanno di qua sulla roccia Se sono rosse Devono venire da noi? D'altra tua, d'altra tua green Sì, lo so a destra mia Non c'è nane a corrente Sotto casa Messo ha sparato tutti i dati Preso, preso Un è down Abbattuto Quello è quasi down Ce n'è uno qua Dai, l'ho lisciato Dai, l'ho lisciato Un team è morto sotto casa Ce n'è un altro qui Ma l'ho visto tardi Aia Aia Uno è messo male Aia Uno è down Oh, finirà Fanno male Fanno male E' bapaculo Ma ancora L'altra gente No, no, no Mi faceva male la scolla La merda sua E' qua E' che le Stanno a far giro sulla sinistra Io, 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 io Io, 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 io C'è dannanzie Occhio Oh, che inculpe, che mira de merda Che gioco Porto il demonio! Ho levato l'armatura Porta Signi che ce la prende Eh la corrente va ammazzata Mario ce la fai? Tirarmi su Si mi cura il volo Ma ero bello si si testa di cazzo Ok Ma sono morti tutte e tre? No Pathfinder era qui Nesta casa Eh glielo Ce l'avete gli scudini no? Si si in botto Eh glielo è uscito da casa Sono due raga Mi credo poi Guarda Qualcuno sparo così che fu prima Via Granadaaa Una terra Ricarica La terra Ricarica Ci stanno a rialciare Pathfinder a terra Che salto è senza vita Sto testa di cazzo Vabbè tu le crepa no? Eh No Inca puttana che rottura dei coglioni Si a me mi servono le munizioni però Si per me Oh alleluia questo c'è Non rompete il cazzo Non rompete il cazzo Aia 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 Uno senza armor Un attimo raga Mi ha toccato Le manne Uno sull'armor dorato Raga io mi ha curato senza vita Quasi morto quello con l'armor blu viola Guarda che schifo questi Lancio quella anche Porco due porco Mi butto giù Raga No scende Ti scende Ti scende Ti scende Ti scende Ti scende Ah il butter sotto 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 Ho atterrato la variety Perché c'è senza vita Senza niente C'è l'altro team pure eh Lì ha camperato tutto là sopra Che stivo Ma una c'ha l'alternator Qualcoso poi Ecco Cazzo ho sbagliato Aia aia Una porca puttana Io ricordo a terra Come cazzo hai fatto a terra tu? Eh Corrente Ho sbagliato un salto No Ma guarda Mario ho detto American Snyder Mario ho detto lo strozzo Attenzione La hit La hit Quella è scandalosa Quella fra Madonna cani M'hanno massacrato però Che cazzo Che cazzo Ci hanno? Uno Uno l'ha atterrato Roberto Ok Non fa la cazza No ma rendo vai Questo pure a terra Due atterrate Forse uno che apre vai Cazzo No Sinistra Tra le mari Che cazzo è Cazzo è Sopra C'è qualcuno lo scudo dorato L'altro Quello primo è atterrato rubo No Attenzione Grande Uh Attenzione Vincoli È stata una faticaccia eh Però però Dai dai Vabbè un po' movimentato Vabbè Attenzione Quello che cazzo Commando Eh lo so Lo so Non ho fatto neanche troppo cagare Dai Quattro uccisione 254 kg Fa culo Tutti sopra Quante cazzo ne ho ammazzate? Tiene uno a cuore Morto Bello Dove però non capisco L'altro team Ecco qui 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 Dai Gli manca uno spudo Raso Madonna Che delire Cosca la gente Ancora Che palle però Sempre sul suo cazzo De ponte Porco il demonio Ma perché non scende Invece di fare l'handicappate di sopra? Ma un po' su No no Siamo quattro squadre Quattro squadre Ancora andò Eccolo che arriva uno Ulti del Gibraltar occhio Ma arriva è qua dietro C'è ne dietro Occhio che ora arrivano quell'altro dietro regalo Il problema è questo Che a me Così sono proprio piena Piena lume Mi escono all'armatura uno Non do a ricaricarmi Che a me Che a me Due su a terra Uno è morto È re dorata C'è questo Eh però c'ha la cosa eh Vuol dire che c'ha Oh Granata Granata Per Gioni Fatemi respirare un attimo Peglielo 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 465 Ma dov'è andare un attimo Mi sto un attimo male E voi cercherei un ritardo Che a me È andato sotto la casa E' andato sotto la casa Inpuntazione partiera Sotto la casa eh Maledetto Maledetto Che c**tze Che c**tze Uno in casa Nade Eccolo Octane è lassù Lo lascio Ok vaffanculo Stronzo Quest'oggi Non tromperò per una settimana Magari per una settimana Vuol dire che trombi di più di quanto trombi ora Ho capito Oh però sta eccetto Stava a cavo a carriato Ma che è carriato? Ma è stilato Sì vabbè Mille danni Se hai ucciso Ho stilato Cristiano Ora che ha fatto Guardalo E' inutile come sempre Io piazzavo le trappole Cristiano Tu hai stilato a merda Mi sembra di sentire mio fratello Che aveva un gran tercino nel Perù E' inutile come sempre Che aveva un gran tercino in fortunate